kencang suaranya, Bud. Apakah kau coba untuk menentukan keikhlasan hatiku padamu? Betapa ku mencoba mendapatkan sejenis kasih. Apakah kau tak mampu untuk menentukan di antara kaca dan permata betapa tebelahanmu bangsaku mengundurkan diri, dan tak seharusnya aku bertemu dirimu di dunia ini, dan kau membuang diriku sesuka hatimu dan memilih dia, dan ku bersandar begini meratapi hati yang telah dilukai. Aku sedang betapa indahnya di matamu. Apakah kau tak mampu menentukan di antara kaca dan permata betapa tebelahanmu memaksaku mengundurkan diri, dan tak seharusnya aku bertemu dirimu di dunia ini, dan kau membuang diriku sesuka hatimu dan memilih dia, dan ku bersandar begini meratapi hati yang